Shonal tur kon ta ko bai? Felis nochi personal aki na Hulanda y un felis medidia atardi personal na Kòrsou. Bon bini, wèlkòm serka nos un bes mas riba plataforma Entrevista ku awe un dia largu, un dia dushi den kompania di famia. Espero ku abo tambe tin un dia dushi awe. Mi sa ku na Kòrsou sigur no ta esun di mas fásil pasobra no tin plachi di dia, mañan ta ful será ku yen kos, pero ban huntu ban flat the curve anto pa mas lihe posibel nos logra sali for di den situashon ei riba e dushi Kòrsou. Aki banda tampoko no ta esun di mas dushi, no ta esun di mas great pasobra Unda ku bo yega ku masker riba bo kara, bo tin un kara den hende, bo ta e ta e ta kansa bo, e ta kansa bo. Den winkelcentrum bo yega ku masker riba kara, den restaurant masker riba kara, bo no por sinta kome, bo tin ku pidi kuminda bai, e no ta niun tiki dushi, niun niun tiki dushi. Pero nos ta pasa den e e periodo aki huntu, anto mas ku klaro sperando ku nos ta sali for dje tambe huntu i mas safe posibel. Forsa na un i tur ku a pèrdè un òf mas ser kerí den e periodo aki. Su nan ta hopi hende ta bayendo bai laga nos, anto mi ke pidi na nos tur pa nos tene un tiki mas konsiderashon, tene kuenta un tiki mas ku otro. Mi ta imaginá ku e periodo aki hopi di nos tin nan bisa na hulandes un kort lontje, ke menti ban purba pa nos por soportá otro i krea espasio pa otro mas tantu posibel. Danki bo duntu ku nos. Share e programa. Share e programa. Awe nos ta ban kombersá ku Alvin Daal. Alvin no ta deskonosí e plataforma aki. Alvin a wòrdu entrevistá numeroso okashon aki bandanan, meskos tambe su lider polítiko, pero awe nos no ta ban papia di polítika. Práktikamente mi ta mi ke sali for den inisio sluit uit politik Anto pa nos mishi ku e parti di profeshonalismo riba djasabra, manera bo sa tur djasabra nos tin programa ku yama Nos Profeshonalnan. Anto i nan mi ke dediká tempu realmente na nos profeshonalnan pasobra nan ta importante den e proseso ku nos pais ta pasando awor aki. Ta ku nos profeshonalnan nos tin ku saka e pais for di den e chokumpé, mi bisa el asina ke ta. Polítika ta importante, polítika tin ku krea e maneho, of politica tin cu duna e direccion pero nos profesionalnan tin cu ehecuta y saca e pais for di den e locual cu e ta. Awor, mi ke sa, mi ke pidi tambe, interesante pa sa, of e profesional tin cu crea e maneho enton politica tin cu ehecute. Nos ta combersa un beki cu cu Alvin cu ta un hende cu experiencia den proceso di cambio. Anto e pida ey ta hopi importante pa nos tende hopi riba dje awenochi. Ke mendi, wak bo cu e bebe, Wak un kos bo ches, anto nos ta bin un bes aki ku Alvin Daal. Awa i koriente ta esensial pa nos bida diario i p'esei Aqualectra ta onrá di por sirbi i di kontribuí na bienestar duradero di nos komunidat. Nos ke yama bo danki pa kumpli karga semper ku nos. I ki otro manera pa mustra bo nos gratitut ofresiendo bo un kompensashon? Ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí mei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo tambe tin un lugá spesial. Bo por sigui registrá i apliká trankil via aqualectra.com slash dankinabo òf yama sero ocho shen sero un tres sinku. Huntu nos ta kontribuí na un mihó Kòrsou. Danki na Aqualectra tambe ku ta kere den e plataforma entrevista ku nan. Mi yama wèlkòm, bon bini na Alvin Daal. Alvin, kon ta ku bo? Bon. Felis tardi seka boi. Bon tardi, bon tardi na bo Facebook videntenan tambe. Nos ta ei. Si, kontentu ku nos por kombersá ku bo. Manera mi a bisa hoy, awe nos no ta papia ku e polítiko, nos ta papia ku e profeshonal, paso ami sigur mi esnan ku ta apresiá bo profeshonalismo masha hopi mes, anto esei bo sa, anke nos ta diskutí hopi riba e parti polítiko si mester, pero e parti profeshonal nos ta keda respetá otro, anto abo sigur ta un di profeshonalnan ku Kòrsou por hasi bon uso di dje den e momentonan aki. Pues p'esei mi a invitá bo den e programa di Nos Profeshonalnan, nos ban kòmbersá riba bo karera un poko i den e área aki, ki lo bo konsehá pueblo di Kòrsou aktualmente. Pero promé ku nos kuminsá ku esei, pa nos por sluit esei uit, kon ta ku e parti polítika, Alvin? Bo ta kla ku polítika òf por konta ku Partido pen ta sigui? No, bo sa, Partido pen ta sigui, still going strong. Nos a kabi sali despues un periodo basta largu di elekshon. Manera ta konosí, pen no a haya asiento, pero masha lihé mes nos a evaluá henter e proseso pa yega na elekshon i e resultado di elekshon. Anto nos ta sigui, nos ta sigui manera nos a bin ta hasi ku nos formashon di nos hendenan, anto laga mi bisa fortifiká e mensahe ku pen ke pa yega komunidat di mes, tantu si bo ta pafó òf paden di di gobernashon òf parlamento. Komo partido polítiko bo tin un ròl importante di vigilá kon gobernashon di pais ta bai. Awor aki nos ta duna tur hende chèns di hasi loke nan tin ku hasi pa mas lihé posibel nos tin un gobièrnu ku su programa di gobernashon. Pasobra e pais aki awoki no tin mester di e laga mi bisa gueranan i atakamentu ku tipo di kosnan ei. E pais aki mester union pa nos bai dilanti. Sí, ok, contento di tende esaki. Bosan a evaluá tambe den bosan seno kon bin bosan no a yega na asiento? Sí, bosan nos a evaluá, a evaluá basta profundo, dus tantu ku e kandidatonan, pero den partido mes tambe, ku nan ku e miembro i aktivistanan. Anto e situashon Eigenlijk ta pidi pa hasi un investigashon mas aleu, paso mi sa ku bo mes a analisá, Partido pen ku a forma parti di e gobièrnu te ku yüni aña pasá a bai atras na apenas kuatershen i piku voto. Anto esei ta kompará ku e otro partidonan ku ta den gobièrnu un kaida basta leve. Anto bou di sirkunstanshanan masha fafel mes. Bo no ta den gobièrnu mas, bo tin un kandidat i logro ku laga mi bisa nos a en todo kaso eksponé. Dje bandanan bo ta tin por un partido pen a lanta despues di a sali pa un parti for di Partido Nashonal, bo tin e baimentu di Renox. Dus un kantidat di sirkunstansha ku ora bo wak nan huntu lo bo pensa ku por ta si bo bai atras lo bo bai atras drásticamente. Esei no ta e kaso, anto esei ta hasié mas difísil tambe pa bo yega na un konklushon over di e faktornan ku mas a kontribuí na e kaida leve ei. Mi ta papiando di komparativamente, nos tin 4200 voto na 2017, Awor ku nos tin 3600, kinan pa un par di voto, ku e ménos ku 400, nos no a logra saka asiento tambe. Ta sier, laga mi bisa Fafelu, tin un fenómeno ku nos mes a konstatá for di ora nos ta ta bezig ku kampaña, masha hopi hende mes, i laga mi bisa, mi tin ku bis'é, Javier, bo tambe pasobra bo a hasi públikamente, ta ekspresá ku nan ke mira pen den gobernashon, nan ke mira pen den parlamento. Pero e pregunta ku mi ta ta hasi na kada hende ku ami a topa ku a bisa esei, pero bo ta bai vota pa pen? Esei ta un laga mi bisa di dos pregunta ku hopi hende no por a kontestá. Hende ta pensa mi ta kere òf nos ta kere ku ai mi ta bai vota pa otro pasobra tòg pen lo logra saka e asiento òf asientonan ku bo ke mira e saka, pero e no ta funshoná asina. Bo tin ku vota pa e partido si bo ke p'e saka asiento, pasobra si bo no vota bo stèns ku otro hende ta hasié, e ta resultá ku e no ta bai asina. Sí, ok. E ta interesante, ami en berdad ta expresa cu lo mi tin gana di mira, ami a bis'é specificamente, señora cu mi leyó mi bin bek como mandatario e tempo ei mi a bis'ele, pasobra mi ta kere cu su conocemento lo mi no ke pa e bai perdí den momento cu nos ta bibando awor aki sin mas. Anto, ya, ami por a vota, anto ami ta masha franco, no si mi lo a vota mi tambe lo ta un di esnan cu lo a bisa bo cu Mi ke mira e señora pero lo mi no a vota p'e. Mendi esei mi ta mi ta masha abrí den e kos aki. Tur hende sa pa ke lo mi a vota, si mi ta por a vota. Anto ya. Mi por mi por cambi'é, pero mi ta bisa tur hende si manera mi ta pensa directamente di ken lo mi ta tin gana di mira si of no. Anto por ta mi por a bisa e otro tambe, lo mi ta por a bisa tambe ken mi no ta ke mira mas. Tambe. Tambe por, si. Ok, esei ta parti di politica, Alvin, laga nos ban a sera e e capitulo ei ke men partido pen ta bai sigui. Fuera bosan a analisa, identifica bosan tin un plan pa continua, nos ta masha interesá den futuro pa keda den kontakto ku Partido pen i sigui duna informashon rondó di Partido pen. Pero mi a invitá bo awe, mi a bisa bo mi ke kòmbersá ku bo proseso di kambio. Ora mi papia di proseso di kambio, abo ta un promé nan ku ta bini na mi mente semper, pasobra ta for di abo mi a siña konosé e un opleiding segun mi e ta ku yama Verandermanagement. Como e busca un par di cos e tempo aya, segun mi ta den 2014, 15, e busca un par di cos riba internet over dje, pa mi comprende mi tin cu entrevista bo over di ki bo ta papia. Correcto. Anto el a keda biba semper den mi, pasobra mi ta considera cu nos ta bibando den un periodo cu continuamente tin procesonan di cambio cu nos tin cu pasa aden. Anto no ta tur hende ta konsiente di esaki. Dus a base di esei mi a invitá bo awenochi pa nos papia di e proseso di kambio. Awor, pa nos kuminsá un ratu promeno. So tur hende konosé Alvin komo polítiko. Ken ta Alvin Daal mes mes? Bon, Alvin Daal a nase i krese den bario di Serasil, Pa ta eksakto na Wageningenplein, dus e kaya ku ta kore paralèl dilanti Canisius College. Despues di a biba kasi tur mi hubentut einanan, m'a bai ora m'a kaba skol, m'a bira polis. Esei ta na aña ochenta i pico nai di di diesnuebe 83 segun mi, si. Mi a bira polis, ku tata un eskoho hasi konsiente ku a bai laga mi bisa basta eksitoso den sentido ku e tempu ei Mi ta e polis di mas yong i ku mas liye a pasa pa esnan yamá straatdienst, dus polis ku ta traha riba kaya, bai na e departamento di narkotika. E den nan a traha ku Con, ku den felis memoria, ta tin Simon, Jaime Cordoba tambe tabata traha einan bou di Direkshon di Hermans. Ora mi ta tin bisa sinku aña den e organisashon, m'a pensa ku bo sa e tòg no ta e ku mi ta ke. Anto ora m'a bai studia lei na Tilburg na Hulanda. Ora m'a kaba m'a bin bèk. Anto m'a bin bèk na un momentu ku ta tin Señor Camilo Römer ta ta minister di Hustisia toevallig, ta asina mi a konosé. Anto e tabata bezig ta trese un kambio basta fundamental den e organisashon di hustisia komo un minister hopi yòn, te men di mi bisa mi ta kasi mes grandi ku ne, pero ta ta hopi yòn eigenlijk, hende muhé komo minister. Anto einanan mi a Dor ku mi a spesialisá den derechi penal, mi a bai traha einan despues un par di luna ku mi ta na Kòrsou. Trahando asina ei, mi a laga mi bisa mak mi lantamentu di un departamentu from scratch den gobièrnu. Anto mi a sigui mi kariera einanan. Un dado momentu mi tabata traha na e departamentu mes. E direktor a bai for di e departamento ku ta señor Ursula, anto m'a solisitá i bira direktor einan. Ora mi ta tin ongeveer sinku aña einan komo direktor, ku kambio di gobièrnu, ku minister nobo ku tur a bini un. Un situacion di bo sa e minister no ta sinti e comodo, anto e señora Jos de Lanoy cu ta minister di Finansa a pidi mi pa mi bay implementa un cambio na duana cu tabata tin e momento ey cinco aña caba den preparacion. A bisa tata Chonky Delanoy ku awendia ta konosí pa trabounan ke ta hasi pa haya un operadó di Refineria. E ta ta bezig komo eksperto den kalidat ku e organisashon. Anto a yega un momento ku mester a bai implementá, anto señora Zus de Lanoy a pidi mi pa mi hasi esei, ku mi a hasi Ki durante aña esei tabata? Esei ta alrededor di 2005. Anto despues djei Úniko kos ku mi a keda hasi den gobièrnu ta proseso di kambio. Mi ta kòrda segun mi ta Duigno Puriel ta presidente di Staten ku Atachonai a pidi mi pa mi yuda nan ku Griffie di Staten ku ta mester hasi un proseso di kambio. Mi a hasi un pida di imigrashon tambe na polis. Na despues di laga mi bisa ku mi ta bezig ku duana no. Despues m'a forma parti di e delegashon ku a negoshá e Consensus Rijkswetnan, esei ta desde 2008, 2009, anto Na 2013, señor Navarro como Minister di Husticia a bolbe pidi mi implementa un inrichtingsplan, dus ta tin plan caba con e organisacion di polis mester ta, anto m'a bay haci esey cu a dura tres pa cuater aña. Anto asina ei na 2017 nos a yega ku ora ku Pen a saka asiento, señora Camille Römer a pidi mi pa mi dirigí su kabinet. Pa bai lié, awor mi ke ban, mi ke pa nos ban kòrtele un ratu, pasobra bo bisa ku bo tabata e polis mas hóben ku a subi den straatdienst. Kiko Cuerpo Policial a nifiká pa bo karera? Ki bo bo ki bo por bisa, ok, esaki ta e kos ku mi a saka for dje for di Cuerpo Policial? Bo sa diskubrí mi mes. Mi bisa, mi bisa pa mi korigí si mi no bisa mi ta e polis mas yòn ku a subi kaya, ta e polis di mas yòn ku a bai traha na departamento di droga, trahando un temporada hopi kòrtiku riba kaya. Ke men e koi no ta pas, bo ta tin ku traha masha hopi aña mes promé ku bo bira rishershi. Anto mi ta un dje esunnan ku laga mi bisa apenas dos aña mi ta tin ta traha. Señor Hermans a pidi mi pa mi bini na e departamento di narkotika. Loke el a el a yuda mi kuné ta deskubrí mi mes, ke men di e kapasidat ku mi tin. Bo sa, mi ta hopi habrí eigenlijk pa siña kos nobo. Ta p'esei mi a hasi mas ku un opleiding tambe. Anto, laga mi bisa den e ambiente ku bo ta kaba skol di polis, bo tin mentor, ke men hendenan ku ta guia bo. Despues bo ta bai den departamento asina ei, bo ku hende ku masha hopi eksperensha mes Den e tempu ei, ta otro epoka di narkotika, eigenlijk bo ta siña masha hopi di nan, pero koe laga mi bisa a yuda masha hopi mes den mi formashon, den mi desaroyo mihor bisa, di mira eigenlijk un talento ku mi tin di por strukturá pensamentu i saka Laga mi bisa kos nobo afó, inová, masha, masha hopi mes. Ke men di esei el a, el a siña mi. Mi tin ku bisa henter e kariera, no, pasobra ora mi a drenta na, na polis, mi ta kòrda nos ta tin un skol di polis, no. Mi a drenta skol di polis tempu ku defuntu Oldeboom tabata alto komisario ainda. Ku ta kana ku su stòki, un un laga mi bisa régimen basta militarismo eigenlijk, di masha hopi disiplina mes. Anto mi ta kòrda e tempu ei den e dienstvoorschriftennan ku bo ta bo ta haya, ke men di e reglanan, e normanan ku polis mester tene su mes dje, tantu den trabou komo pafó, nan ta ta usa e palabra meerdere ku mindere. Ami ta un di e promé hendenan ku a kuminsá kuestioná e kos ei. Paki mi tin ku yama papia di meerdere eigentlik? Ki ki esei tin di haber ku rèspèt? En todo kaso e ta ilustrá si e un kos ku ta biba hopi serka mi di laga mi bisa. Keda deskubrí eigenlijk i durf tin e kurashi di ke no keda pará na kosnan pasobra nan ta asina ei, pero kuestioná e kos ku ta laga mi bisa ku ta konfortabel, ku ta konosí ei. Anto mi ta kere ta den esei tambe mi interes pa maneha proceso di cambio ta sinta pasobra mi ta hende cu ta bay masha lihe mes cu cambio ke men di anto ta un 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 laga mi bisa skill masha scars mes mayoria hende no no ke nada nada di cambio tur cos mester keda den nan comfort zone manera nan a costuma cu nan anto ami ta hende cu laga mi bisa masha lihe mes ke bai purba ku algu nobo anto mi ta kere la bin tambe dor di e eksperensia ku mi a haya den den polis. Ban un rato riba e proseso di kambio aki anto e pida ku bo ta bisa ei ami ta rekonosé den bo na mi splika bo rato unda mi ta rekonosele no tin ma ma no no a yega bisa diferente biaha no tin un kos ku ta pasa den politika ku bo no sa di dje ta number uno no tin un kos ku ta pasa riba social media ku bo no sa di dje praktikamente Tur, tur, tur kos ku ta hunga den notisia Alvin ta na altura di dje. Anto esei ta ora bo tin un kapasidat di por kapta diferente kos pareu i nan bo ta, bo ta, bo ta, ya, bo ta desaroyá esei segun ami. Awor, proseso di kambio, bo a bisa abo tin e kos ei den bo. Dikon nos no tine? Dikon nos komunidat no tine bo ta kere? Kiko nos tin ku hasi pa nos komunidat komprendé ku kambio semper bai por ta bon? Kambio, kambio, sa, desaroyo ta bon. Wou, enton nos komunidat no ta algu ku ta otro den nos komunidat fe otro komunidatnan na mundu, sino mayoria, mayoria kaminda, mayoria hende Eigenlijk ta desaroyá pa nan mes un patronchi, un estilo kon ku bo ke yam'é di bida di mira kos. Kambio ta nifiká hopi bia ku bo ta desviá for di lokual e hende a kustumá kuné, e hende ta konfortabel kuné bai hasi òf ke hiba e hende den un otro direkshon. Niun hende eigenlijk un ta pasa koe fácil. Ni mi mes ku gusta kambio, eigenlijk semper bo tin un periodo ku bo mester adaptá, ahustá eigenlijk na un situashon nobo. E punto ta kon lihe bo ta ahustá na e situashon ei. Bon, awor na Kòrsou Nos estilo, nos kultura no ta un kultura di kambio sino. Ke men di nos ta keda den lokual nos konosé i ke mantené lokual nos konosé masha, masha, masha largu mes. Dus nos proseso pa ke kambia ta dura, mi ta kere, kompará ku hopi otro paisi, hopi mas largu. Anto bo ta mir'é den tur kos. Laga mi duna bo un par di ehèmpel. Manera bo sa, òf bo tambe sa, mi ta manager di un artista di Ephraim Jay. Fei dia el a bai komo solista. Ephraim Jay, abo tambe, mi ta kalkulá, konosé komo Juni Chikit. Ora bo ke bai internashonal, bo por Juni, Juni, bo sa mes komo tin ku skibié te pa bo bai bende un nòmber asina ei. Yo se un di e promé promé kombersashonnan ku ta tin ku Ephraim, komo tin ku yama bo mes, di komo ta usa bo nòmber mes, ku ta wòrdu skibí E-P-H-R-A-M. Te men e P-H ei ta un F, ku tambe tin un difikultat kuné. Awèl. Ora ku a sali eifonan ke men a kende lansa su mes komo Ephraim Jay, tin un rabiamentu, un zundramentu, pasobra ta djunde chikí bo ta, ta ki bo ta kere bo ta. I te ainda no tin musikonan ku ta ku Ephraim den bandanan ku kila lanta òf hendenan ku konosé ta nenga, ke men gewoon nan sa ku ta Su nomber mes tambe ta Efraim, pero ta nenga ta keda yam'el Juni Chikí. Anto nan lo no kambia nunka tampoko, pasobra ta esei nan ta sinti nan komodo kuné. Nan ke tuma e. tempu pa bisa, bo sa, laga mi balorá e artista ei na e nòmber ku e ke usa, nan ta keda ku nan. Dus esei ta dis un ehèmpel pa mi mustra bo ku tin hende no ke kambia. Anto pa mi no papia mes di kambia di ritmo kombiná, bai kanta balada anto despe bai bachata. Eigenlijk pa hopi hende ku konosé, ten te djunu chikí di gas ei nan ke nan ke wak. Awo awo tin un kos si no, ami mes tun nan ku pafó di nan mi saba asina aki nunka mi no tabata sa mes ku su nòmber mes ta Efrem. Mi bo ta imaginá bo esei. Anto te ainda ora mi papia di dje, mi ta tambe ta papia di Juni chikí, pero mi ta proyektá si e FMJ, ke men di, mi mi no sa kon mi ta splika bo, paso ora mi mira, mi papia kuné, mi ta mira e gai ku, anto ni guess, mi ta mira e gai ku tabata kanta den e banda di Darwin Grek ei, ku ta kanta na Koko Loko na Punda djasabra, djasabra tardi ei. Komo dit, e gai mi ta mira ku ora mester a bai Bai gas mes kon su mayor tabata no skol prome skol kiko anto mi tabata aprecia koe inmensamente mi tabata na korant dus mi tabata volg e farandula via di Angelo Vicini ta skibi e tempo ei pa Extra dus mi tabata volg e proceso ei pero mi tabata aprecia inmensamente kon su mayor ta bisa no skol prome skol prome despues ke el a pasa gas direpente mi a mira e kubo FMJ mi a kere manera wow pero atrobe ta un proceso di cambio cu e a pasa den pa medio di bo. Awor, um, den proceso di cambio no, kion importante momento ta? Anto e ta, e ta, a mi peg'é mesora na e pregunta di Henry aki. Momentum, kon importante cos ta den un proceso di cambio? Bo sa, bo no tin grip. Mayoria proseso di kambio manehá, bo no tin grip riba dje. Esun ku ta suheto na e kambio no tin grip riba dje. E kambio ta bin riba dje. Nunka e momento no ta bon. Paso si ta p'e, manera mi a kaba di splika, e ke keda den su comfort zone. Ke men e lo stel uit, stel uit infinitamente pa e bin kambia. Dus mayoria bia e momento no ta bon. Ta un di e konan ku bo ta haya masha hopi bia mes ora bo kuminsá ku un proseso di kambio ta ku ya e koin por warda. Ke men semper tin un manera ku hende ke stel e uit. Dikon? Pasobra hopi bia un ora un proseso di kambio kuminsá ta pasobra e sun ku ta bai manehá, bai dirigí e kambio a yega na e konklushon ku mester kambia di A bai B. Pa motibunan hopi bia ku esunnan ku ta suheto na kambio mes no ta mira, nan no ta mira nesesidat. Loke e ora ei, ora bo ta maneha kambio bo tin ku hasi ta, un dje promé kosnan ta laga hende mira e nesesidat di kambio. Pasobra miéntras tantu nan no mira e nesesidat di kambio, ya, nan no ta kambia. Nan no ta bai mei ku e proseso di kambio. Dus nan tin ku mira e nesesidat di kambio, anto no e nesesidat so, nan mester mira ku e kambio ta urgente, ku bo no por sigui stel uit, bo tin ku hasié awor. Pero bo tin ku tuma e tempu pa hende mira e nesesidat di kambio. Anto hopi proseso di kambio ta ta faya pasobra hende no ta mira nesesidat di kambio. Nan nan un ta bo ta e sufisiente tempu pa nan komprondé dikon tin ku kambia. Dus nan ta keda den denial, dus Nega ku nan laga ma di papia ku avestruz ku nan kabes den tera, pasobra nan no ta mira e e pakiko ku mester bin un kambio. Ate ko ta kana, ate ta bai bon den nan mundu, ya. Dus e momento ora bo puntra mi ki ki ta mihó ku e momentum, nunka e momentum no ta bon pa esun ku ta suheto na kambio. Semper e kos ei ta yeg'é di gòlpi, pero bo mester krea si un momentum ku e hende ta i komprondé pakiko ta kambia. Pasobra si bo no hasi e kos i si e no komprondé, e no ta bai mee. E ta resistí e kambio te na morto eigentlik. Ora bo bisa resistí e kambio, Den si mi kue un ratu den den organisashonnan grandi, pasobra basi duana, basi pa polis, bo bisa pa inmigrashon tambe. Sí. Ken ta resistí e kambio mas, e tòp òf esun eibounan? Unda e e resistensia ta bin mas fuerte? Mi eksperensia den duana, den polis, esnan ku tin mas tempu den organisashon. Anto irespekto si nan ta na tòp òf abou den organisashon, den uitvoering, e mas tantu tempu nan tin, mas tantu nan ta claim eigenlijk ku e manera di traha, e manera ku e organisashon ta strukturá, e manera di hasi kos, ta asina e kaba. Bo tin ku komprondé tambe ku mas tempu un organisashon tin, E organisashon ta krea su mes kultura di organisashon, ku tambe ta un aspekto ku si bo neglishá, e proseso di kambio no ta bai bon. Dus bo tin ku komprondé e kultura ei i e hendenan den den kultura di organisashon bo tin e elderlynan, ke men e hendenan ku ta esunnan Mas bieu den organisashon ta nan sa mihó, ta nan ta laga mi bisa siña bo ta kiko a bai bon, kiko no a bai bon, etcetera etcetera den organisashon. Dus e hendenan ei ta esunnan ku ta mas fafelu pa bo konvensé di kambio. Paso nan ta manera sin ke usa e palabra den un manera denigrante, nan ta gewoon vastgeroest Den un sistema eigenlijk ku bon ta los nan fácil no. Tin diferente teoria kon bo tin ku ga om kuné, pero nan ta resistí tambe. Ami ta bisa bo tin ku traha espasio pa e hendenan bai for dje organisashon, pasobra nan no ta kambia. Nan ta resistí i nan ta laga mi bisa pone ku un organisashon no ta dal niun stap dilanti. Ke bende si bo keda mantené nan, laga mi bisa ta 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 resistí, anto un resistensia ku eigenlijk nan ta purba pas'é tambe, pasobra naturalmente nan ta merkadiá dikon no mester kambia, mas mihó ku bo pasobra nan ta den organisashon. Dus nan ta keda pone traba, anto loke bo tin ku hasi ta wak kon bo ta akomodá nan pa poko a poko nan bai for dje organisashon, bai ku penshon, pasobra bo no por kambia nan. Ta mesun kos, mi tambe tin 57 aña, no? Laga mi bisa kualke Mi tambe ta tuma mas tempu pa mi duna bo un ehèmpel, mas tempu pa mi siña traha ku kualke aplikashon nobo di riba kòmpiuter ku kualke ku mi yu ku tin 30 aña. Pa mi duna bo un ehèmpel. Ke mi ta siña kohe di ora te ora. Ta e ta bin siña mi. Dus asina ta bai tambe. Mas tantu tempu bo tin den un organisashon, mas difísil ta. Anto en ta laga mi bisa Un kos straño, bo tin ku wak si ku hendenan ku bo no por kambia ei, kon bo ta na un manera laga mi bisa desente laga nan Sali bai fo'i nan. sali fo'i nan. Sí. Paso Sí. nan ta Awor, e organisashon awor ta pero kambia na nan. Kòrsou, na Kòrsou bo tarea ta mas pisá paso aparte di e e e elderly, semper bai bo tin un grupo di sindikalista ku ta sinta na un otro edifisio leu for di kaminda e e e e e e organisashon ta funshoná. Anto semper bai nan sa mion ku esnan ku ta den tòp di organisashon, den esnan ku ta bin manehá, esnan ku ta bin den un proseso di kambio, tur eseinan. Nan tambe bo tin ku dil kuné den un proseso asina aki. Sí, bo sa, anto esei ta stroba tambe e organisashon, no e sindikato. Sindikato no ta representá, representante representá trahadó. Den nos kultura di organisashonnan na Kòrsou tambe tin un kos ku a krese asina ei, masha schuinsdwars mes, ku no tin un kultura di diálogo. Ke men di hende ta mira sindikato, laga mi bisa laga un banda ku e sindikalistanan tin bia ta ménos formá ku otro, pero nan ta mira nan komo estorbo. Anto ami ta bisa no, sindikato ta ei pa representá nan trahadónan. Bo tin ku komo manager, komo maneho, lider eigenlik. ta den diálogo ku representadó di trahadónan. Nan ta bin ku tur sort di kos, doló di kabes, i semper e kos ta bòl down riba e trahadó mester yama asen riba bo, pero esei un ta kita ku nan tin ku kumpli ku nan ròl, nan tin ku representá trahadónan, dus bo tin ku keda den diálogo ku nan. Sigur ora bo bai kuminsá ku un proseso di kambio den organisashon na Kòrsou, laga mi bisa te kos di mas malu ku lo bo hasi di keda sin kuminsá ku e sindikato, ku un diálogo ku e sindikato. Paso ta ora bo haya e sindikato ei tambe mei i komprondé ku bo ta take care di tur interes di nan miembronan, bo ta haya e sindikato ei mei eigenlijk. Si bo no hasi esei tambe, bo ta haya resistencia. Anto laga mi splika bo un kos si ku ta hopi difikultoso na Kòrsou ta organisashonnan kaminda e trahadónan ta wòrdu representá dor di mas ku un sindikato. Polis i duana ta organisashonnan i prizòn ta organisashonnan asina ei, Aqualectra. Ta un kos ku ami no por kaba di komprondé. Mi mi no ta komprondé mes pakiko kada organisashon tin nan propio sindikato. Ma makemente lastra aki tambe na ambulans. Dos sindikato, ABVO i CBV. Un ta spesialisá den den e sektor, e otro no. Nan dis pasobra e trahadónan ta kontraktá di di gobièrnu. Dus e situashon ta masha onzuiver mes, eigenlijk ku tambe ta difikultá kos. Anto segun ami mester regla, mester restrukturá sindikalismo na Kòrsou. Ami ta kere ku pa kada sektor eigenlijk mester tin un sindikato, pasobra ta dor ku den yen organisashon bo tin dos, tres sindikato representá trahadó, bo ta duna chèns na maneho pa Wheel and deal pa dividi y reina entre e sindicatonan ey, anto e coy nunca no ta bon, nunca no ta na bienestar di trahador. Pero e trahadornan mes mester bira consciente dje esey. Pero esaki tambe Alvin, e e mas cu un sindicato aki riba cada un sector a bira un realidat den nos komunidat ora ku un grupo di sindikalista ku hopi trayektoria no tabata kla pa hala un banda pa laga desaroyo tuma lugá den sindikalismo. Nan keda keda ku e kos pa nan. Entonces te un ora ku hala nan un banda semper bai nan sa kon ta lanta algu, krea algu, handle algu pa nan keda, ami usa e palabra pa ta relevante of pa nan keda den den publicidad of pa nan keda ku influencia, mi sa kon mi ke yam'e, anto esei a pone ku al final bo tin mas ku un sindikato den diferente organisashon, pasobra si si ami ta bisa bo hopi franko, hopi sindikato na Kòrsou, por ta mi ta trapa dede di poko hende, pero mi ke segu tur respèt, no tin desaroyo den nan, nan miembronan ta para ketu un kaminda. Juist, juist. P'esei mi ta splika bo, no? E no ta, e ta, ke men, bo por prueba, e no ta bezig ta yuda niun organisashon ku tin mas ku un sindika, sindikato e no ta bezig ta yuda. Bo tin e den onderwijs tambe, segun mi nan tambe tin tres sindikato, eigenlijk. E no ta bezig ta yuda niun Pero kòrda bon, uno ke, uno ke ni rekonosé dos nobonan. Juist, juist. Unda nos ta bai, sí, sí. Sí, Awor, promé ku pero nos, promé ku nos sigui, Alvin, wak un rato, sí, mi tin ku bai pa un break un ratu, permití mi un ratu un break, anto un bes ku nos ta bini bèk pa nos sigui kòmbersá. Ok. Awa i koriente ta esensial pa nos bida diario i p'esei Aqualectra ta honrá di por sirbi i di kontribuí na bienestar duradero di nos komunidat. Nos ke yama bo danki pa kumpli karga semper ku nos. I ki otro manera pa mustra bo nos gratitut ofresiendo bo un kompensashon? Ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí mei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo tambe tin un lugá spesial. Bo. Bo por sigui registrá i apliká trankil via aqualectra.com slash dankinabo òf yama 0800 0135. Huntu nos ta kontribuí na un mihó Kòrsou. Danki na Aqualectra ku ta kere den entrevista ku, danki na Aqualectra ku ta sigui ku nos semper bai e plataforma aki. Shonan, prome ku nos sigui, permiti mi bisa bo ku um, ora ku nos kaba ku Alvin 10 or, mi ta bai ku un breaking news ku Edsar Valley. Edsar, segun nos por a komprende di nos koleganan, el a logra finalisá un investigashon ku nan a hasi kaminda ku ta mustra kiko ta e rason di e gòlfnan di Covid ku Kòrsou a konosé. Ke ta bai splik'é un bes aki serka nos riba plataforma kinanan kon bini Kòrsou a yega na e gòlfnan di Covid aki, kiko a pasa hustamente den e periodonan ei i nos a yega na e situashon ku nos ta den aktualmente, un bes mas ku un gòlf pisá òf e promé gòlf pisá ku ataká nos, pero den promé kaba nos tabata tin kasonan di Covid. Ke mendi keda pendiente 10 or di Hulanda, 4 or di Kòrsou, nos tin señor Ravelli den un breaking news huntu ku nos riba plataforma. Mi ta spera bosan tur t'ei, anto ku mi ta share esaki pa tur hende sabi. Bo por mir'é riba nos páginanan di Facebook, Instagram i tambe riba Twitter. Alvin, pa nos bin bèk den proseso di kambio, e e Vasco Rustonan ta un di esnan pisá, pero generalmente awor aki den pais no, unda nos ta pará segun abo pa ku gobernashon den proseso di kambio? Paso nos a mira awor aki den ultimo kuater aña aki diferente paper ku mester a bini kambio pa komunidat, pero niun di nan nos no por a dal e paso pa kuminsá ehekutá. Ki bo ta kere ta stroba nos di ehekutá kambio na pais? Bo sa, e e kultura, un bia mas, e kultura den ámbito di polítika i gobernashon. Bo ta haya kada be ku gobièrnu kambia, Pa aña den iPhone ta kocha awoki. E gobierno su nobo ku sinta ta praktikamente benta tur kos di e gobierno ku ta tei òf pone na un banda, anto e ta kuminsá di nobo. Anto laga mi bisa awor aki un bia mas Nos ta pará dilanti entrada di un gobièrnu nobo. Aha, mi ta meen, paso mi no ta MFK, ta pen mi ta, mi no ta Partido Nacional, ta pen mi ta, pero E mi tur ta dos bo tabata un tempu si? Ah, mi no ta tur dos un tempu no. Mi ta abata miembro di Partido Nacional, anto Berdad. meskos ku varios otro partido, Dor ku mi ta duna training, m'a hasi un par di training pa MFK tambe. Mi ta mira te ainda ku eigenlijk esei lo a yuda den e desaroyo di e partido ei tambe. Pero los di eseinan no, mi ta spera ku di bèrdat eigenlijk e gobièrnu m'a tende e presidente bis'é, ora nan sinta nan ta bai hasi un nulmeting. Nulmeting a mester enserá ku bo ta wak kiko tin kaba, anto kiko a hasi pa yega na lokual tin, ta e paper, e kosnan ku bo ta papia riba mesa ei, anto hasi un evaluashon serio si mester pone e kos un banda òf mester sigui kuné. Kisas adaptá Drechá, pero mester sigui kuné. E asuntu di pasobra no ta mi gobièrnu a bin ke kos, e no ta bon. Dus mi tin ku pone un banda kuminsá di nobo, no ta bai yuda ku nada aworakí. Dus bo tin ku hasi un intento serio di wak kiko tin, kiko tin kaba, anto Kiko bo por sigui kuné i kiko eigenlijk bo tin mag di bini ku kos nobo? Sigur si bo yega na e konklushon ku riba áreanan di maneho tin kosnan ku no a funshoná. Anto laga mi bisa, si ami ta kere si e gobièrnu aki hasi esei, su chèns di éksito Komo gobièrnu ta hopi grandi. Anto bo tin ku hasié fe awor aki. Ke mende mi ta tende eigenlijk bo sa entrevista ta tuma lugá. e dianan aki over di kiko nos komo gobièrnu ta bin hasi, ku mi ta bisa mihó bo keda ketu, hasi bo kos trankil, hasi bo evaluashon trankil, anto no kuminsá antisipá riba no, mi ta pone esaki un banda, mi ta bende esei afó, mi ta hasi esei, mi ta hasi esaya, pasobra bo no ta yuda esei e pais ku nada, no. Al kontrario, bo ta krea from onset un tipo di resistensha, pasobra a dura kuater aña, gobièrnu a sinta kuater aña, pues a dura kuater aña pa e hendenan adaptá nan mes, un parti dje komunidat adaptá su mes i bai mee. Ora bo bisa ku no, mi tin kuminsá di nobo ku tur kos pasobra ta mi haña e mandato, Eigenlijk bo ta bo ta bezig ta krea un resistensia sin nodi. Ami lo bisa no, sinta kabes friu, hasi loke e presidente a bisa ta hasi, hasi bo evaluashon, bo nulmeting, evalua bon, anto tuma desishon rashonal eigenlijk riba kiko ta sigui kuné. Anto asina ei bo por haya un normalisashon bèk di gobièrnu. Pasobra kere mi, segun mi mayoria hende na Kòrsou awor aki ta fadá di sí ku nò, di have ku have nots. Ku e bringamentu ku tin ku ta den tur kos, no? Ke men di henter e maneho di e pandemia ku nos ta pasa aden aki, eikele ku hendenan ku no ke bai bakuná na modo di papia, tin di haber ku ku sí ku nò. Un kos ku a kuminsá, bo a papia ku mi awor ki dia m'a kuminsá eigenlijk ku prosesonan di kambio, a foi 2005 ku referendum ku tipikonan ei, nos ta den e sí ku no aki, e bon ku malu, e nan ku nos. Anto eigenlijk nos no bai dilanti tòg, Pais a bai atras, nos ekonomia a bai atras, nos bida sosial a bai atras. Eigenlijk, e men nos tin ku regumai e si ku no ei, e bon ku malu, e nos ku nan. Anto ban wak eigenlijk kon nos por hasi kos huntu i bai dilanti. Ta, laga mi bisa, Awor, ta, ta un awor kambio, Alvin, no? wara, wara mi Permití einan, wak. Sí. E nulmeting ei, no? Si mi kue for di un proseso, pensando for di un proseso di kambio, e ta nesesario, e ta ègt nesesario paso si mi kue un ehèmpel riba enseñansa, ta sinku luna pasá un minister sinta hasi nulmeting. Un ta kuestion di kue e paper ei anto bisa ok esaki ta nulmeting e djaki nos ta ban sigui òf mester bolbe ban bèk pa hasi nulmeting. Anto mesun kos si esunnan ku ta sintá awor aki tin e pais na pechu, nan por drag over asina fásil Anto bo tin e nulmeting asi caba nos a gana tempo si nos stima e pais. Che, mi ta mi ta calcula e nulmeting ta tambe encera anto e ta encera tambe wak tur e locualnan cu a tuma lugar sea cu ta sinku luna pasa of ta dos aña pasa of whatever laga mi bisa haya na laga mi bisa un condicion si pa bo por haci evaluacion ta haya e informacion. Pasobra mi ta bisa ku gobièrnunan ta kambia i pone kos un banda. Un otro fenómeno ku ta bai huntu pareu ku esei ta e gobièrnu ku ta bahando unda tur e ministernan ta prepará un traspaso di moda ku e gobièrnu ku bai sinta ta haya tur informashon. Anto tin bia ta papa malu pa politikeria, pa tradishon òf min sa kiko, pero si bo no pasa e informashon ei tambe, e nulmeting ei ta enserá ku mi tin ku bai haye seka e aparato. Anto e aparato ku ta un aparato ku no ta funshoná bon, ku ta funshoná masha malu mes pa mil un motibu, eigenlijk Ti duna bo informashon robes òf ta bai bisa bo ku n'tin nada. Anto bo a ye di e minister ku a ba, di e gobièrnu, bo no ta ye dje aparato tampoko, anto e ora bo ta kuminsá di nobo. Pues mi ta spera ku e tipo di konan ei lo wòrdu bon manehá, di moda ku traspaso ta tuma lugá komo debe ser. Nos nos a make mei den den gobernashon, ma make mei tur bia. Pasobra mi a trapa varios minister afei 2005, anto tur biaha ministernan ei banda mi a participa na trahamento di e dosheynan pa traspaso. Mi a mak mei. Varios aña ku ministernan di hustisia tabata haya informashon, dus haya traspaso di tal manera ku nan ta kontinuá ku gran parti di maneho. Ami duna bo ehèmpel pa pa hende no kere ku ta nan bisa pará mi ta tira. Ora ku señora Römer a ba, bo, segun mi promé ta ta komo minister di hustisia, ta si mi no ta erá ta Rutsel Martha a gewoon sigui ku e maneho ei ku ta tin. Despues a bini Atacho, no, segun mi ta Atacho promé kaba Rutsel Martha. Mi ta kòrda bon, pero e ministernan ei, dus di Camelia Römer pa Atacho pa Rutsel Martha Pa defuntu Compruno, mane ku pa pa Ribeiro te hasta, maneho, gran parti di maneho a keda pasa di un minister pa otro, danki djo na traspaso, ke mende e lokual ku e minister a kaba kuné ta wòrdu prepará pa esun otro ku bin haye, anto e me por evaluá i pone su aksentonan. Pero e koe a tuma lugá largu tempu na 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 hustisia. Awor aki tambe, ora ku Suze ba komo minister na yüni, e siman ku nos a haya ei ta di bèrdat kahanan ku rapòrtnan ke ben di samenvatting di kiko ta tuma lugá a wòrdu traspasá. Dus e minister, si e ta kere sigui ku e maneho, a haya delaster un informashon ku e ta tin mester pa e sigui ku e maneho. Dus mi ta verwagt awoki ku tur e ministernan ku ta sinta aki ta bezig ta prepará e dokumentonan di traspaso pa esnan ku bin tuma aki sa kiko ta ta bezig. Anto e ora ei e nulmeting ei ta tuma lugar mucho mas efectivo tambe. M'a comprende, m'a comprende kibo ke mi ta spera nos ta dje madura ei pasia paso si mi bai bek por ehempel na 2017 esaki mi sa m'a mira m'a mira grabashonnan m'a haña potretnan ka tuma lugá den enseñansa, por ehèmpel, señora Esprit a hasi un traspaso, anke el a sinta kortiku, pero un traspaso amplio, anto mi ta bisa bo un kòmbersashon akinan di mas ku dos ora ku e e señora ku a tuma over e tempu ei, pero despues e maneho a kambia kompletamente den enseñansa. I mi ta spera ku awor aki sí nos lo ta bai hasi mesun kos, ku nos ta ban ehekutá e kos manera e ta. Awor, nos tempu ta yegando, mi tin ku bisa bo, mi tin hopi gana di sigui hopi, anto, Sholana, ami bisa e kos manera e ta. E ta un tipo di, e ta un tema ku ami ta gusta, p'esei mi tin yen pregunta mas di hasi Alvin, pero tempu ta yega awor aki. Si mi mester wak awor aki, por ehèmpel, Henter e situacion di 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 coho cu tur eseinan ei. Bo ta kere ta algo cu ta mará den proceso di cambio cu nos no a haci prome a pone cu nos a yega na coho awor aki? Mi mi ta komende bon. Ke men proceso Ke men di. como cu nos no a haci haci ehecuta cambionan nos a ehecuta prome, tuma medida of wat dan ook nos ke yamele, Pasobra nos nos tin manera problema pa usa e palabra medida ultimo seis shete aña aki nos ku duna e otro tipo di nomber pero komo ku nos no a tuma medida nan a pone ku nos a kai yega na un koko awor aki. Bo sa esei tambe ami ami ta kere no. Tin un elemento di unfairness den e asuntu di coho aki no, anto ami di curason ta spera cu un añ un dia señor Rhuggenaath ta duna e splicacion ey. E locualnan cu tin para of cu a conduci na coho ta pasobra e minister, e staatssecretaris, di Hulanda ei, Knops, tin un arogancia di berdad cune. Paso ami a mak mei, poco di segun mi ta den bo programa, m'a mak mei presentacion di e locual cu ta tin prome cu yega na che. Dus e, como ta yama e nomber a disperse un rato for mi cabes. E groei, groeistrategie. E groei, si, e groeistrategie, caminda un gran cantidad di cos a wòrdu lográ. Di un manera òf otro ke hasi manera e kosnan no a tuma lugá, anto ban ku che, despues a bira koho etcetera etcetera eigenlijk. Dus awor aki no, kualke hende independiente di e gobièrnunan. Esun nobo òf esun bieu. Bai sinta pone riba un rei kiko a tuma lugá i kiko no a tuma lugá. Lo nan diskubrí ku eigenlijk gobièrnu a bin ku un un kos ku yama groeistrategie pa trese reformanan, kuminsá ehekut'é, pero ta ke pa gobièrnu ehekutá e koi den un lapso di tempu ku ta imposibel pa bo ehekut'é, anto despues ta bin ku un chèk ku sí bo ta duna bo mes shete aña pa bo bai ehekutá reforma den e pais. Anto esei mi ta kere a bai robes eigenlijk, laga mi bisa, pa motibunan di parti di gobièrnu hulandes ku pa mi tende no ta muchu kla. Eigenlijk e men di un kos ku bo sa, bo ta bo ta yega na e oordeel ku no por of no a ehekutá e kos den e dos añanan ku ta tin, pero bo mes ta duna bo mes shete aña pa ehekut'é. Ke men bo sa e ora ei ku no por a Dos aña ta ehekutá sufisiente. juist e kos ei den e tempu ku bo ta ke. Ta ta pa malu bo a hasié asina ei, ta pa bo ku e poder. Pa mi pone bruto asina ei. Dus mi ta kere awor aki atrobe uno ta straño ku ok ta bin gobièrnu nobo e tin ku bai wak eigenlijk kon e por reformá pasobra e manera ku ke reformá ei e komunidat mester keda biba asi. Sigur den un crisis di salud di covid cu nos ta biba den, cu cada be ta haci e situacion social economico di pais mas malo, eigenlijk bo tin cu sinta pensa, mi ta spera gobierno pone tur e sabionan di Corsou no, sinta hunto y yega na un tipo di Marshall Plan eigenlijk pa nos Saka e pais aki fei e lokual ku e ta den, sin kita for di nos outonomia i nos desaroyo di nos pais. Alvin, nos ora a yega na mi hasi bo laatste pregunta, mi ke bo kontest'é kòrtiku, kon importante komunikashon ta den un proseso di kambio? Hopi importante, ma m'a splik'é awor e kaba. Tur kos ta kai i lanta ku komuniká. Komuniká e pakiko bo ke kambia. Laga hende mira unda bo ke yega, ke mende unda bo ke yega, kiko e kambio ta, unda bo ke yega kuné. Henter un proseso di kambio ta kai i lanta ku komuniká, komuniká i mas komuniká. Ey, masha danki mes ku bo a aseptá nos invitashon di awe. Danki nos por a kòmbersá. Mi ta, ami ta sali for di e kòmbersashon aki mas sabí ku mi tabata. Anto mi ta spera ku nos lo bay sigui invitá bo ku bo sigui aseptá esakinan pa ta Un parti serka plaser, nos. bo mes sa semper nos ta disponibel pa interkambiá. Ok. Ey, Alvin, danki. Shonan tur, mi ta bay sign off. Anto un bes aki mi ta e bek ku Edgar Revelli pa e breaking news ku el a indiká ku e tin, e ta bai splika presisamente ta kon bin Covid a dal Kòrsou asina i ki ta e periodonan, kiko a pasa, ki ora, etsetera. Ke men di keda pendiente, denter di tres minuut ku 37 sekònde mi ta ei bèk huntu ku bosnan riba plataforma Entrevista Ku. Chau chau.